Halo guys, kembali lagi bersama saya Mekison Veteran. Di sini saya akan membongkar PC HP. Nah, di video kali ini saya akan membongkar PC HP ya teman-teman. Nah, di sini saya akan membongkarnya terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, di sini saya akan juga membuka bautnya. Misalnya di sini bautnya agak banyak. Nah, setelah sudah kita buka bautnya, lalu kita angkat, kita buka. Nah, di dalamnya akan seperti ini. Setelah itu lalu teman-teman di sini terlebih dahulu kita buka layar depannya atau sering disebut LCD-nya. Di sini kita membukanya harus sudah berpengalaman ya teman-teman. Di sini tidak boleh asal-asal membukanya. Oke. Nah, di sini kita buka dulu. Nah, tampilannya akan seperti ini teman-teman. Di sini ada beberapa elemen-elemen. Ininya kita lepas terlebih dahulu, jangan sampai koyak ya teman-teman. Nah, ini namanya backlight. Ini agak susah dibuka, ya udah nggak usah kita buka. Lalu ini namanya RAM dan hard disk. Tonton saja teman-teman dan simak videonya sampai habis. Nah, lalu di sini hard disknya kita buka terlebih dahulu. Di sini hard disknya akan kita ganti. Lalu bautnya kita buka dulu ya teman-teman. Misalnya bautnya agak banyak. Di sini bautnya tidak bisa berlebihan atau kurang bautnya.
Setelah sudah kita pasang, di sini saya akan memasangnya kembali. Nah, setelah sudah, di sini bautnya saya akan pasang kembali. Setelah sudah siap teman-teman, lalu kita pasang lagi. Ini tidak bisa sampai koyak. Kalau udah koyak udahlah hancur lah apanya ini, PC-nya. Ini harus yang udah berpengalaman memasangnya teman-teman, tidak bisa asal-asal. You understand? Lalu kita coba dulu hidup atau tidak ya teman-teman. Di sini saya akan mencobanya hidup atau tidak. Ternyata hidup teman-teman, ada sinar-sinarnya tadi kan. Lalu di sini saya akan memasangnya lagi. Di sini kita memasangnya tidak bisa sembarangan. Yang sudah profesional saja yang memasangnya ini, yang sudah pengalaman. Setelah itu saya baut lagi kembali. Saya pasang lagi kembali seperti semula. Nah, di sini udah hampir siap teman-teman. Lalu saya buat dulu, saya pasang dan saya coba. Nah, kepada teman-teman, terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terima kasih. Bye bye.